Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua, peb rov qab los mloog dab neeg ua ke dua nyob rau saum huab saum cua no. Laug lub caij lub nyoog txawm muab hais tau zoo li cas los peb lam mloog ua ke laug lub caij lub nyoog. Es peb sawv daws nrog nws mloog txoj dab neeg no thaum pib kom txog rau thaum xaus. Txoj dab neeg no kuj yog hais tuaj los yog muab tuaj ntawm ib tug uas viv ncaus los yog niam laus niam tais laus. Koj kuj sau los yog koj kuj muab koj txoj niag dab neeg no tuaj hais tias, kuv tsis yog ib tug niam tsev los yog ib tug poj nrauj poj ntsuam. Kuv yog ib tug ntxhais uas kuv tsis muaj txiv lawm, cia kuv muab kuv lub neej no coj los piav ua ib zaj niag dab neeg rau saum huab saum cua no thoob plaws rau lub qab ntuj no seb puas muaj leej twg uas zoo li kuv. Yog li ntawd nws kuj muab tuaj los yog hais tuaj hais tias, ntshe yog tim kuv txoj hmoov los xyov yog kuv niam kuv txiv lawv tsis txawj yug kuv. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais thib ob. Thaum yug tau kuv ces kuv mos mos liab, kuv kuj tsis paub hais tias kuv zoo li cas. Tiam sis txij li kuv xeev xwm los kuv hnov los kuv txawj hais lus, kuv txawj mus kev, los yog kuv nco tau los rau ntawm kuv lub neej no, nim no kuv kuj yog muaj hnub nyoog lawm na, kuv muaj hnub nyoog li 50 tawm lub xyoo lawm. Kuv tsis txawj mus kev, kuv tsuas yog nkag xwb. Kuv tsuas yog nkag hauv av uas siv kuv ob txhais tes thiab kuv ob lub pob hauv caug coj los ua ko taw mus lawm xwb. Kuj yog ib qho nyuaj nyuaj rau kuv kawg nkaus thiab. Kuv pom tau hais tias yog ib qho nyuaj thiab tu siab rau kuv lub neej no tshaj plaws li. Tiam sis kuv ho txawj hais lus, kuv hais lus meej nriav los yog kuv hais lus khov kho li tej neeg uas paub qab hau los yog tej neeg ntse ntsuav ntawd ntag. Tiam sis tsuas yog kuv tsis txawj mus kev, kuv mus ua tsis tau noj tsis tau haus, kuv mus khwv tsis tau los rau kuv tus kheej xwb. Ces kuv mus kev los kuv yeej nkag li nkag xwb. Txawm hais tias tej kev phem kev zoo los kuv yeej yuav tau nkag mus no, rau qhov kuv tsuas yog zov tau qaib tau npua los yog hais mov rau kuv noj xwb, vim hais tias kuv los kuv tej tes tej taw los nws kuj yog txhav txhav, ces kuv hais mov rau kuv noj los kuj yog hais txhav nroj txhav nrees, kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus li. Tsis paub hais tias kuv xeeb nyob rau hauv kuv niam thiab kuv txiv lawv lub plab, es kuv yeej xeeb tau tus niag phem phem li no, los xyov yog kuv xeeb tau zoo es kuv niam thiab kuv txiv lawv tu kuv tsis zoo, los xyov yog kuv yeej tiam kuv daim ntaub daim ntawv los phem li no. Ces kuj yog ib qho uas kuv tsis tau paub txog ntawm qhov uas kuv mus tsis tau kev no thiab. Yog li no ces thaum no ces kuv cov niam laus niam hluas lawv twb mus yuav txiv tag, cov yau kuv los lawv twb loj lawv twb mus yuav txiv tag, cov hlob kuv los lawv yeej mus ua lawv lub neej tag. Ces kuv niag nkag xwb ces kuv thiaj li nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Thaum no kuv twb muaj hnub nyoog li 25 lub xyoo lawm. Tiam sis mas kuv yeej nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob ces kuv niag nkag xwb ces kuv tsis txawj tu kuv tus kheej. Ces kuv kuj nyob nyob thiab xwb ces kuv kuj yog ib tug dawb dawb rog rog, ho kuj yog zoo zoo nkauj, kuv tsis phem na, kuv yog ib tug neeg zoo zoo nkauj, lub ntsej lub muag zoo zoo nkauj. Ho li ntawm kuv lub cev los kuj yog rog rog dawb paug, tiam sis qhov kuv mus tsis tau kev no yog kuv ob sab uas plab hlaub ntawd nws me me, nws tsis khov lawm. Ces txij li kuv hauv caug nce los mus ces kuj yog loj thiab rog rau kuv lub cev, kuj yog loj thiab rog uas dawb paug li tej neeg uas khov kho los yog no tej neeg uas zoo zej zoo muag zoo tes zoo taw ntawd thiab. Ces no kuv muaj hnub nyoog li 25 lub xyoos, ces yeej tsis muaj ib tug hluas nraug los yog ib tug txiv neej tuaj nrog kuv txuas lus tso dag tso luag li. Vim hais tias kuv nkag xwb ces tsis muaj neeg tuaj nrog kuv tso dag tso luag los kuv yeej tsis tau tu siab rau kuv lub neej hais tias no kuv yuav xav tau ib tug txiv neej los nrog kuv tso dag tso luag los kuv yuav yuav nws los ua txij ua nkawm, kuv yeej tsis xav li. Kuv yeej xav tau hais tias hauv kuv lub neej ces kuv txom txom nyem zoo li no xwb, txawm hais tias yog leej twg los lawv yeej yuav tsis nyiam kuv, lawv yuav tau kuv los lawv yeej tu tsis tau kuv vim kuv ua tsis tau noj tsis tau hnav, kuv twb koob tsis tau kuv tus kheej ces kuv kuj tsis pom qab tu siab li. Yog li ntawd cas nyob nyob muaj ib hnub ces peb nyob rau puag pem lub niag zos, ces peb nyob rau puag pem hauv zos los yog puag tim ntug zos kawg nkaus. Ces ho kem ib lub niag kwj ha, ces muaj peb tib yig xwb. Peb nyob rau puag tim ntug zos peb tib yig xwb. Ho lub niag zej lub niag zos kuj loj loj kawg nkaus thiab, tiam sis kem ib lub niag kwj ha ces lawv ho nyob rau sab tid ib nyuag qhov deb tsawv lawm. Ces no cas muaj ib hnub kuv nyob nyob ib leeg ib hnub, ces peb txawm tuaj tau ib tug niag dab laug uas kuj yog kuv niam cov niag dab laug, tiam sis tsis yog dab laug koom niam koom txiv, yog cov niag dab laug uas yog ib lub xeem xwb, ib lub xeem dab laug xwb. No yog kuv niam li cov dab laug li kwv tij uas yog lawv ib lub xeem xwb ces txawm tuaj txog ntawm peb tsev. Ces tus dab laug no ces ib txwm nws yog ib tug neeg uas no nws kuj muaj poj niam me nyuam, thaum no ces nws kuj yog laus lawm thiab nws twb muaj hnub nyoog li ntawm uas 40 tawm lub xyoo lawm. Ces nws kuj yog laus lawm, nws twb muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv, nws yeej muaj poj niam me nyuam muaj vaj muaj tsev khov kho. Ces nws ho yog ib tug uas ua kws kho mob. Ces thaum no nws ua ib tug kws kho mob uas nws muaj koob nrov npe nrov nrov rau txhua txhia lub zos txhua txhia lub nroog, txhua txhia qhov chaw hais tias nws yog ib tug kws kho mob uas no kho tau cov neeg zoo lawm coob leej ntau tus, ces nws kuj muaj suab nrov npe kawg nkaus li thiab. Ces no nws ho yog ib tug neeg uas tham tham hluas nkauj tas zaj tas zog mus txog rau luag tej ntxhais pem toj nram hav qhov txhia qhov chaw los nws yeej tham tag nrho. Ces nws yeej ib sij txob ib txub plaub qhov, ib sij txob ib rooj plaub qhov. Tiam sis mas nws yog ib tug neeg uas muaj suab nrov npe ces nkawd kuj tsis txom nyem pes tsawg. Tus dab laug thiab niam dab laug no kuj tsis txom nyem pes tsawg, nkawd kuj ua kws kho mob ces nkawd kuj tsis txom nyem, nkawd kuj muaj nyiaj muaj txiaj, nkawd kuj ua lub neej khov kho ces no nws mus txob txob plaub li no los tus niam dab laug no yeej nqa nyiaj lawv nws qab mus kho nws tej plaub tej ntug, nws mus tham tham hluas nkauj muaj tej niag plab me nyuam los tus niam dab laug no yeej nqa kiag nyiaj mus kho. Ho nws ho mus mos lawv tej poj niam los niam dab laug no yeej nqa kiag nyiaj mus kho. Ho nws ho mus thab tau lawv tej nyab los yog tej ntxhais nkauj xwb mos mos uas ho txhaum plaub li cas los tus niam dab laug no yeej nqa kiag nyiaj lawv nws qab mus kho. Ces no nws yeej nrov nrov li no. Thoob plaws rau lub nroog uas peb nyob no ces yeej nrov doog diaj rau qhov txhia qhov chaw ces kuv yeej paub nws zoo zoo lawm. Ces no kuv kuj tsis xav hais tias nws yuav tuaj txog rau ntawm peb lub tsev. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv mus teb tag lawm, ces tshuav kuv ib leeg nyob lawm xwb. Ces nws cia li ev nws ib lub niag hnab uas nws hais tias nws nqa nws tej cuab yeej kho kaus hniav los yog kho hniav tuaj seb kuv niam thiab kuv txiv nkawd los laus lawm es nkawd mob mob hniav, es seb nkawd puas kho nkawd tej hniav no ces cas nws cia li ev nws ib lub niag hnab tuaj tshwm rau ntawd. Lawv yog cov neeg nyob rau hauv nroog xwb, ces lawv tsab tsab xwb. Ces nws cia li ev nws lub niag hnab tuaj rhwm lauj, ces nws cia li noog kuv hais tias, Me ntxhais, no koj niam thiab koj txiv lawv puas nyob lawm? Yog li no ces kuv thiaj li hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv lawv mus teb tag lawm es dab laug koj tuaj los? Yog li no ces thaum no nws thiaj li hais tias, Kuv tuaj. Ces nws txawm hais lus luag ntxhi rau kuv. Nws txawm hais lus luag ntxhi rau kuv ces kuv txawm poob siab nthav hais tias, Ua cas tus dab laug no yuav hais lus luag ntxhi thiab los hais lus ze ze kuv li no? Es tsam nws xav ua phem li cas rau kuv pob? Niag dab laug no niag coj xeeb ceem tsis zoo es tsam tshuav kuv ib leeg nyob xwb es tsam nws lam xav li cas rau kuv pob no. Ces kuv xav tau li ntawd ces kuv txawm muaj ntsis poob siab nthav ces kuv txawm ntshai zog ces kuv txawm no txav tom ntej, los yog kuv txawm mus qheb kiag peb lub qhov rooj tag kom cuab dav dav, ces kuv txawm nkag mus nyob rau nram peb lub qhov rooj tag. Cas tus dab laug no txawm cia li los qaws kuv cov niag plaub hau ntxhov ntxhov, ces kuv niag tes tshee tshee thiab kuv niag tes txhav txhav ces kuv twb qaws tsis tau kuv cov plaub hau li. Yuav yog kuv cov niam hluas lawv los pab kuv muab ntsis lawv muab pav mas thiaj li tau xwb, ho yog tias kuv pav xwb ces kuv twb pav tsis tau kuv cov niag plaub hau. Ces lawv txawm muab kuv cov niag plaub hau txiav ib co niag luv luv txij ntawm uas kuv caj dab xwb. Ces thaum no ces kuv cov niag plaub hau tseem npog kuv lub niag ntsej muag tag. Yog li no ces niag dab laug no txawm los ze ntawm kuv ib sab ces txawm khoov ntshis los muab kuv cov plaub hau hu kiag mus rhais rau ntawm kuv pob ntseg. Ces thaum no los kuv los kuj yog ib tug neeg uas nyob hauv tsev xwb ces kuv kuj rog rog dawb dawb, ntsej muag liab ploog. Ces no nws txawm los muab kuv cov plaub hau hu kiag rhais kiag rau ntawm kuv pob ntseg, ces nws txawm khoov ntshis los hais lus ze ze chwv rhuav rau kuv sab plhu. Ces kuv txawm poob siab nthav ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Dab laug, ua cas kuv niag nyob hauv av xwb es kuv niag tsw tsw ntxhiab es koj yuav los hais lus ze ua luaj li rau kuv? Es saib koj puas tau noj su, yog koj tsis tau noj su no kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis nyob lawm kuv ua tsis tau su rau koj noj. Es kuv niag nyob hauv av xwb ces kuv niag qis qis neeg li, es saib koj puas noj su ces koj mus nrhiav koj zaub koj mov es koj noj koj. Yog li no ces nws txawm hais tias nws tsis noj. No kuv twb loj loj lawm es puas muaj Hmoob tuaj nrog kuv txuas lus ua si? Yog li no ces kuv txawm hais tias kuv loj loj lawm kawg tiam sis mas no kuv niag nyob hauv av li no xwb ces kuv niag qis qis neeg li. Ces no tsis muaj leej twg tuaj nrog kuv txuas lus li. Yog li no ces thaum no nws thiaj li khoov ntshis los hnia kiag kuv sab plhu, ces nws cev kiag nws sab niag tes los xuas kiag kuv mis. Ces kuv ntshai kiag ces kuv tseem xav kiag tau tias ub, tus neeg no ntshe yuav tau, nws yuav tsum xav li cas lawm, nws yuav tau ua lub siab phem li cas rau kuv lawm xwb. Kuv tib tug niag zoo li no kuv yuav cas pab tau kuv tus kheej. Ces kuv tus kheej los kuv yeej hais ncaj qha hais tias no kuv coj khaub ncaws los yog kuv ua poj niam, ces kuv tej nyab tej nus, kuv tej niam tej txiv lawv nyob ntawd los kuv yeej tu tsis tau kuv tus kheej. Ces kuv yeej nyob tib tug niag ntshav liab tib vog. Kuv nyob rau qhov twg ces ntshav yeej nyob rau qhov ntawd, ua pawg ua lug liab tib vog rau qhov txhia qhov chaw. Ces txawm kuv niam kuv txiv lawv tej nus lawv nyob ntawd los kuv yeej tu tsis tau kuv tus kheej, ces lawv yeej tsis hais li cas rau kuv li. Thiab kuv yeej txaj txaj muag rau kuv tus kheej kawg nkaus li los kuv yeej tu tsis tau kuv tus kheej li thiab. Ces thaum no kuv nyuam qhuav coj khaub ncaws huv kiag tau ob hnub peb hnub kiag xwb, ces no tus dab laug no txawm tuaj ua li no ces kuv niag nkag kuv nyob hauv av xwb. Ces thaum no ces tus dab laug thiaj li muab kuv rub rhe rau pem toj, ces tus dab laug thiaj muab qhov rooj kaw nkaus rau. Ces kuv nyob hauv av xwb ces tus dab laug cia li muab kuv ua hauv av kiag, vim hais tias kuv ob sab niag ceg txhav txhav ces kuv pw tsis tau ntxeev tiaj no, kuv nrhab tsis tau ceg ces tus dab laug cia li tsis ua ntawm kuv xwb ntiag li, nws cia li ua kiag tom kuv pob tw los yog ua kiag tom kuv nraub qaum tuaj xwb. Ces nws cia li muab kuv ua ib zaug li no tag ces zoo li kuv lub cev cia li xeeb kiag muaj nws ib qho me nyuam lawm. Ces thaum no ces nws tau ua kuv ib zaug li no tag ces nws hais rau kuv hais tias, cas kuv lub cev yuav zoo ua luaj li, es kuv yeej tsis tau nrog txiv neej pw dua ib zaug li los ua cas kuv lub cev yuav zoo ua luaj li, es yog kuv kam no nws yuav tuaj ntsib kuv tas li xwb no. Ces thaum no kuv chim chim siab kawg nkaus li ces kuv quaj quaj ces kuv hais rau nws hais tias, koj twb yog dab laug kuv twb yog ntxhais lawm, ua cas koj saib tsis taus kuv li, es koj tseem yuav tuaj muab kuv ua dog ua dig li no thiab, tsim nyog koj twb yuav pab kuv, es koj tseem yuav tuaj ua dog ua dig li no rau kuv. Koj puas paub hais tias kuv nyuam qhuav coj khaub ncaws tag nrho tau ob hnub peb hnub no xwb es koj tsis ntshai tsam kuv muaj me nyuam los ua cas no. Kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis nyob lawm. Yog koj ua li no lawm kuv tsis zoo siab, ib chim kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuv yuav qhia. Yog li no ces nws thiaj hais rau kuv tias, koj txhob qhia, es koj kav tsij ua lub siab ntev ua lub siab loj. Yog hais tias muaj lawm ces kuv yuav yuav koj ua kuv tus niam yau xwb. Ces kuv tias ntuj, tej poj niam zoo nkauj li zoo nkauj, nkauj xwb zoo nkauj li zoo nkauj, koj tham los lawm pes tsawg pua pes tsawg leej, es koj twb tsis yuav los ua koj poj niam li na no, koj tsuas lam mus dag lawv xwb na. Koj xav tias kuv tsis hnov koj lub qe, kuv yeej hnov koj lub qe tag nrho no. Koj lub niag qe no yeej nrov thoob plaws peb lub nroog no, hais tias koj tham tus twg tus twg, luag tej zej zog no hais nchuav nthwv, es kuv yeej paub koj lub niag qe tag na, koj yeej tsis yuav li na. Koj puas paub tias koj poj niam no nqa nyiaj kho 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 koj tej niag no plaub pim plaub qau mus puv peb lub niag nroog no tag, kuv yeej hnov tag lawm. Es koj yuav hais tias koj yuav ib tug niag nkag hauv av li kuv no los ua koj niam yau, koj yuav cas yuav tau na? Yog li no ces nws thiaj teb rau kuv hais tias, kuv yuav tau kawg vim hais tias koj txawv txhua txhua leej poj niam uas kuv tau nrog ua lawv pw dhau los. Ces koj txhob ua lub siab deb, koj kav tsij ua twj ywm es kuv tuaj ntsib koj, es koj txhob qhia koj niam thiab koj txiv lawv. Yog li no ces nws thiaj li hais li no, ces kuv kuj xav xav tias, kuv los ib sim neej kuj tsis tau muaj hluas nraug li thiab, kuv kuj nyuam qhuav ntsib thawj thawj zaug li no xwb ces kuj yog ib qho zoo los yog ib qho kev kaj siab rau hauv kuv lub neej. Zoo li kuv kuj muaj kev zoo siab los yog kev kaj siab los yog ib txoj kev ntshaw nyob rau hauv kuv lub neej thiab, ces kav liam kuv txhob qhia kuv niam thiab kuv txiv lawv. Yog li no ces kuv txeem tsis qhia kuv niam thiab kuv txiv lawv. Ces nws cia li tuaj cuag kuv ua ntu zus. Ces no wb yeej ua nkauj ua nraug los yog ua pleev ua yim rau nraum tej qab vaj tsib taug, tiam sis mas kuv ces kuv niag muaj muaj cov niag niam hluas tsis tau yuav txiv. Ces no thaum ntxov ntxov ces cov niag niam hluas cov niag hluas nraug tuaj tham tham lawv ces wb kuj tsis tham, tsam ib pliag lawv ho pom wb ces no nws kuj yuav puas koob puas npe thiab ces wb kuj tsis tham. Ces nws twb pw pw, wb pw pw txog li 12 moos mus rau 1 moos ntawd ces nws mam li tuaj hu kuv ces kuv mam li sawv qheb qhov rooj tawm mus nrog nws nyob nraum zoov, mus ua txij ua nkawm ua pleev ua yim nyob rau nraum zoov. Ces wb kuj ua ua li no los tau li peb plaub lub hlis. Ces no cas zoo li kuv txeem muaj qhov niag hais tias zoo li kuv pheej coj coj khaub ncaws dawb los yog peb niag poj niam ces pheej nchuav ib co niag los zoo li ntawd txawv txawv. Ces kuv txeem hais rau nws hais tias, no ua cas kuv nrog koj ua txij ua nkawm es ua cas kuv pheej los ib co zoo li ntawd no ces nws txeem hais rau kuv hais tias, koj txhob poob siab, kuv yog ib tug kws tshuaj, Kuv twb no ntsuam xyuas koj lub cev lawm. Koj yog ib tug poj niam uas lub cev zoo zoo tas zog li, tiam sis mas yog koj mus tsis taus kev es koj nkag xwb, es koj nyob ze ze hauv av, es kuv nrog koj ua txij ua nkawm li no es thiaj li muaj kab mob los yog muaj uas phaj nyaj ntau tsav ntau yam es koj thiaj li ua li ntawd xwb. Es koj txhob poob siab, kuv mam muab ib qho tshuaj rau koj noj. Yog li no ces thaum no nws thiaj li muab tau ob qho, ob teb tshuaj los rau kuv noj. Cas kuv noj nws ob teb tshuaj ntawd tag los yeej tseem nchuav li qub, ho kuv ho muaj tsos kiv taub hau, xeev siab thiab hnov ub no tsw ces ho dhuav. Ces thaum no kuv plab niag me nyuam no twb yog muaj peb lub hlis, twb yuav mus rau plaub lub hlis. Ces kuv ho muaj qhov txawv txav, ces kuv niam ntsia kuv ces kuv niam yeej paub tau hais tias, o, tus neeg no cas ho txawv li no. Ces kuv niam twb yws yws kuv ob peb zaug lawm, tiam sis kuv niam tsis pub kuv txiv hnov, tsis pub kuv txiv paub li. Ces kuv niam yws yws kuv los kuv thab niam qhia kuv niam li. Kuv tsis qhia kuv niam, kuv ua twj ywm xwb. Yog li ntawd ces muaj ib hnub kuv niam lawv mus teb tag lawm. Ces thaum no ces kuv niam lawv mus teb tag ces kuv nyob ib leeg ntawm qhov rooj xwb. Ces twb yog tau plaub lub niag hli lawm. Ces kuv nyob ib leeg ntawm qhov rooj ces kuv thiaj li thwm kuv lub niag mis los. Ces kuv thiaj li muab kuv lub niag mis tib nyem na has, ua cas ho tawm tawm kua mis tiag. Ho tawm tawm kua mis tiag lauj. Ces thaum no ces kuv poob siab nthav ces kuv thiaj xav tau tias, ab, ib txwm kuv lub niag mis no es twb tsis muaj kua mis li es ua cas zaum no kuv lam muab nyem ua si xwb, kuv lam muab sim xwb, es ua cas ho tawm ib co kua mis tiag tiag ne, ntshe yog kuv muaj me nyuam lawm pob. Kuv xav tau li ntawd ces tau ob peb hnub ntawd ces no niag dab laug no txawm tsis tuaj cuag kuv li lawm lauj. Ces twb tau ntev ntev tom qab no, ntshe twb tau kaum tawm hnub 20 hnub yuav muaj ib lub hlis nyob ntawd. Ces kuv plab niag me nyuam no pib loj zuj zus twb yog yuav muaj rau tsib lub hlis lawm. Tiam sis kuv niag nkag hauv av xwb ces qhov twg los qhov txawb raws xwb ces kuv lub niag plab loj los twb tsis muaj neeg paub li. Ces kuv los kuv niag nkag thiab xwb, niag lem lem coj lem cees xwb ces thaum no ces kuv muaj kuv plab niag me nyuam no ces lub niag plab nyob lub niag plab ib qho, ho tej niag nqaij nws zij nws ib qho. Ces tus niag lem coj lem cees xwb ces no kuv niam lawv ntsia kuv ces kuv niam lawv tseem muaj ntsis xav tau tias cas kuv txawv ua luaj li. Es no kuv niam txawm nug nug kuv tias seb kuv niaj hnub nyob hauv tsev puas muaj neeg tuaj nrog kuv tso dag tso luag los yog hais lus, los seb kuv puas tau nrog leej twg ua nkauj ua nraug ces kuv yeej tsis qhia kuv niam li. Ces muaj ib hmos twb nce mus rau lub niag, yuav mus rau lub niag tsib hlis, kuv plab niag me nyuam no twb yuav muaj tsib lub hlis. Ces niag dab laug no thiaj li rov qab tuaj. Ces nws thiaj tuaj nrog kuv nyob nraum zoov ces nws nyuam qhuav tuaj kiag ib pliag xwb ces thaum no twb yog lub niag sij hawm twb yog 1 moos ib tag hmo lawm. Ces kuv niam lawv txawm hais tias lawv yuav sawv es lawv yuav mus ev nra los yog lawv yuav mus puag nraum peb daim niag teb yeeb deb deb li. Ces peb nyob rau lub niag sij hawm no los peb niag txom txom nyem ces tsis niam muaj moos li thiab ces kuv txawm tsis nco qab ces kuv tseem ua xiam thaj ntsuav rau ib thib no ces kuv txawm hais tias kuv nrog kuv niag hluas nraug no nyob nyob nraum zoov ces kuv niam lawv txawm sawv los ces lawv txawm hais tias no lawv yuav mus cab nees es lawv yuav mus puag nraum peb daim niag teb yeeb mus lob nra. Ces no lawv txawm noog ntsog qees hais tias ab tsam no es tsawg moos lawm ne, ntuj teb ntuj tag hmo no es tsawg moos lawm, es ua cas ho tsis pom kuv pw rau saum txaj. Ces lawv txawm sawv los taw teeb, lawv txawm sawv los tham lus ntsaug tib qees. Kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov niam hluas lawv. Ces kuv txawm nkag nraum zoov los ces no kuv niam lawv hais kuv tias kuv mus dab tsi no, kuv tias twb yog kuv mus tso quav los yog kuv mus plob sab xwb. Ces lawv tseem sib tham ntsuag qees hais tias tsawg moos los es tsis muaj moos li es lawv yuav mus los tsis tau mus. Yog li ntawd ces kuv txawm teb lawv hais tias, tsam no ntshe 1 moos ib tag hmo no. Ces lawv txawm noog ntsuag qees rau kuv hais tias, ua, es twb tsis muaj neeg muaj moos es koj niam paub moos ntag, es koj niam paub tias 1 moos ib tag hmo no ntag no. Ces kuv txawm ua xyem xyav ces kuv txawm tias, kuv tsis paub thiab os, kuv ntsia lub niag hli xwb. Ces kuv txawm hais no rau lawv tag ces kuv los pw ces kuv niam yeej paub lauj, ces kuv niam tseem xav muab kuv lo niag lus no xav hais tias, kuv yeej tsis paub moos li na, ntuj teb ntuj tag hmo es xyov yog nws tav nws li cas kuv niam lawv twb tsis paub ua cas kuv ho hais tau li ntawd. Yeej yuav tsum yog kuv muaj qhov txawv txav lawm xwb. Ces kuv niam thiaj li hnub ntawd ces kuv niam lawv thiaj mus teb ib chim lawv los ces kuv niam thiaj los hais kuv tias kuv niam muaj lus yuav nrog kuv tham no. Ces kuv thiaj li nrog kuv niam thiaj muab kuv cab tes ces kuv niam wb thiaj mus sib tham puag tom kev. Ces kuv niam thiaj ua noog kuv ces kuv niam thiaj ua tawv tawv rau kuv tias yog kuv tsis qhia ces kuv niam muab kuv tua xwb, kuv niam ntsia kuv txawv lawm na. No kuv lub niag plab los tib lub niag chom cees, kuv ob lub niag mis los ob lub niag chom cees lawm. Kuv tsis zoo li tus qub lawm. Kom kuv cia li qhia seb yog leej twg xwb. Es kuv niam lawv twb tsis paub moos es cas kuv niam paub paub moos li. Yog li ntawd ces kuv niam hais li ntawd rau kuv ces kuv thiaj li hais tsis qhia los tsis tau li vim hais tias tau tsib lub hlis lawm, kuv tsis tshwm khaub ncaws ces kuv suav ces tau tsib lub hlis lawm. Ces kuv thiaj li qhia kuv niam hais tias tej zaum no kuv txhaum plaub lawm, tau tsib lub hlis lawm kuv tsis coj khaub ncaws lawm no ces kuv niam nthos nkaus kuv cov niag plaub hau, kuv niam yuav muab kuv tua tiag tiag li. Kuv niam cem kuv hais tias tib tug niag nkag hauv av lem tes lem taw npaum koj na, es koj hais mov rau koj noj koj twb hais tsis tau na, es koj tseem mus txob muaj ib plab niag tsaub koj thiab es koj txiv yuav muab wb coj mus ntsaws rau lub no tsag toj pob twg. Ces kuv niam muab kuv cem cem lauj. Ces thaum no ces kuv nyuaj siab ces kuv quaj quaj lauj. Ces kuv xav tias tsis qhia los tej zaum yeej yuav tsis tag li ces kuv thiaj qhia kuv niam hais tias yog kuv niam tus dab laug uas yog tus kho kho mob ntawd xwb no ces kuv niam thiaj li paub kiag tias ntuj, niag tsov tom aub liam ntawd twb liam mus thoob lub niag qab ntuj no na, mus txog qhov twg los tsuas hnov nws lub suab lub npe qhov tsis zoo xwb, ua cas zaum no nws yuav tuaj thab tau kuv tus ntxhais nkag no thiab lauj. Ces kuv niam ces los txog ces kuv niam thiaj li los hais kiag rau kuv txiv ces kuv txiv lawv thiaj li tso xov mus rau no kuv niag hluas nraug ntawd los yog niag dab laug ntawd ces nws paub kiag tias kuv muaj me nyuam lawm no ces nws tsis tuaj li lauj. Ces thaum no kuv muaj lus ntau tsav ntau yam nyob hauv kuv lub siab los kuv yuav hais rau nws los nws tsis tuaj li lauj. Ces kuv nyuaj nyuaj siab tau, kuv plab niag me nyuam no twb tau xya lub hli, ces lawv thiaj li mam li tuaj sib hais. Ces nws poj niam ces cem heev li los yog nws tus niam dab laug no ces cem kuv heev thiab ces cem tus dab laug no heev hais tias kom wb sib yuav xwb. Kuv niam lawv los lawv yeej cem cem kawg nkaus li hais tias kom kuv twb nkag xwb, nws twb pom ntsoov hais tias kuv nkag xwb, es nws txaus nws siab tuaj thab kuv lawm. Ces kom kuv cia li mus yuav nws, kom nws cia li coj kuv mus yuav xwb. Lawv tsis hais dab tsi li, nyiaj txiag lawv tsis yuav, kho lawv tsis yuav, kom coj mus yuav ces thiaj tag xwb. Ces nws kuj hais tias nws yuav kuv, vim hais tias kuv tus kheej no los kuj zoo rau nws thiab no. Kuv tseem zoo tshaj nws poj niam lawm, thaum nws nrog kuv pw kuv tseem zoo tshaj nws poj niam lawm thiab. Es no nws yeej kam yuav kuv, tiam sis mas nws poj niam ho tsis kam thiab. Nws poj niam hais tias nws poj niam tsis kam nws yuav kuv, vim hais tias kuv nkag xwb ces lawv yuav tu tsis tau kuv, thiab kuv los no kuv kuj tsis kam yuav nws. Kuv yeej xav tau tias yus nkag li no xwb yus mus ua nws ib tug poj niam es yus ho yuav zoo qhov twg tuaj, thiab kev txij nkawm ntawm nws los no kuv pw tsis tau ntxeev tiaj ces nws tsuas yog nrog kuv pw li tej aub tej npua ntawd xwb ces kuv kuj tiv tsis tau nws pes tsawg thiab ces kuv kuj tsis kam yuav nws. Yog li no ces lawv thiaj sib tham thiab thiaj li muab sib hais, ces thiaj li hais tias yog li ntawd ces tsis yuav los kho no ces lawv thiaj li muab kuv kho tag. Lawv kho kiag kuv tag xwb ces lawv hais tias niag me nyuam ces cia kuv yuav kuv es lawv kho kom ib teg ntsawm nkaus xwb. Ces lawv them kuv nqe taub hau li ib tug nkauj xwb uas lawv yuav ntawd, ces yug tau tus me nyuam los kom kuv tu kuv. Yog li no ces thaum no kuv niam lawv thiaj li mam li sau siab hlo los tu kuv. Ces nyob nyob tau yuav muaj cuaj lub hli ntawd, ces kuv niag plab loj loj, ces kuv nkag tsis taus li, ces yog ib qho nyuaj tshaj plaws rau kuv li. Kuv niag plab loj loj ces kuv nkag ces kuv lub niag plab ces mus kaus av los yog mus tshiav av ces kuj ua rau kuv tej tawv plab hle tawv tag. Ces kuj yog ib qho nyuaj nyuaj rau kuv li, yuav sawv, yuav zaum, yuav pw, yuav mus los los kuj yog nyuaj rau kuv tshaj plaws li. Ua li cas los kuj ua tsis tau li. Ces thaum no ces yug los kuj yog ib qho nyuaj nyuaj vim hais tias kuv ob sab ceg nws kuj nrhab tsis tau li thiab, ces yug tsis tau li. Ces nyuaj nyuaj tshaj plaws li, thaum no mas thiaj yog ib qho nyuaj siab tshaj plaws li. Ces kuv niam lawv thiaj li muab kuv thauj mus rau sab Thaib. Ces lawv thiaj li coj kuv coj mus phais nyob rau sab Thaib. Ces thaum phais tau kuv tus me nyuam los kuj yog ib tug me nyuam ntxhais no. Kuv niag lem coj lem cees ces nws nyob rau hauv kuv lub niag plab. Ces no thaum phais tau kuv niag me nyuam los ces lub niag puj ntaws zij rau puag tom ib sab niag tav, ho lub niag plab nyob lub niag plab ib qho puag tom no. Ces xav hais tias ntshe kuv niag me nyuam ces ntshe yuav lem li no ces kuj yog mus rau lub tsev no kho mob loj, ces cov kws tshuaj los kuj yog keej kawg nkaus li, ces lawv kuj pab pab kho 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 tau kuv niag me nyuam. Ces peb mus nyob tau li ib lub hlis rau nraum sab Thaib uas mus phais kuv ntawd. Ces thaum phais tau kuv niag me nyuam ntawd los tag ces nyob nyob tau ib lub hlis uas kuv tus me nyuam twb loj, kuv twb ho zoo me ntsis lawm ces peb thiaj li mam li los tsev. Ces kuv yeej tu tsis tau kuv tus me nyuam no li, ces yeej kav liam rau kuv niam tu. Ces kuv niam thiaj tu tu kuv tus me nyuam no puag thaum me me mos mos liab los mus, nws lam noj kuv lub mis xwb los tso quav tso zis los yog ntxhua quav ntxhua zis ua puas tsav puas yam ces yeej yog kuv niam tag nrho. Ces no niaj hnub nim no ces kuv tus me nyuam no twb loj loj twb tiav hluas nkauj lawm. Ho kuv tus txiv los yog kuv tus hluas nraug no ces twb los laus lawm na. Nws twb los laus lawm ces nws ho tag sij hawm uas ua hauj lwm ua kws kho mob los yog kws tshuaj ntawd lawm. Ces nws kuj los laus nws kuj tsis muaj suab nrov npe qhov mus tham hluas nkauj los yog mus thab plaub thab ntug rau luag tej poj niam me nyuam luag tej ntxhais lawm. Ces nim no kuv los kuj los laus lawm thiab kuv tej hniav los lov tag ho kuv los laus li lawm. Ho kuv tus ntxhais no ces twb loj loj tiav hluas nkauj, nim no twb mus muaj vauv lawm, twb yog muaj ob tug me nyuam lawm. Ces kuv lub niag neej nyuaj nyuaj siab ntxhov ntxhov plawv tau txoj niag kev txom nyem li no los mus, ces kuv lam muab piav rau saum huab saum cua no rau ib tsoom phooj ywg nyob rau hauv lub qab ntuj no nrog kuv mloog kuv lub niag neej uas tau txoj niag kev txom nyem zoo li no. Niaj hnub nim no ces kuv tus ntxhais los nws kuj mus muaj nws lub neej nws ces nws kuj mus nyob nws lawm. Tiam sis nyob li ntawm kuv ces kuv kuj tseem nrog kuv niam kuv txiv thiab tej nyab tej nus nyob, tsis paub hais tias txog hnub kuv los laus es kuv tag lub neej txoj sia los yog kuv nto 120 xyoo ntawd es lawv puas pub kuv nyob rau hauv lawv lub tsev, vim hais tias kuv los kuj ho muaj ib zaug me nyuam li no lawm. Ces xyov lawv puas pub kuv nyob rau hauv lawv lub tsev, lawv puas yuav muab kuv ua dab ua qhua nyob rau hauv kuv niam kuv txiv lawv lub tsev, los xyov lawv yuav muab kuv ua rau sab nraum zoov. Mas kuv kuj yog ib qho kev tu tu siab xav nyuaj nyuaj nyob rau hauv kuv lub neej hais tias ua cas yus los tiam no yus yuav tsis muaj txij muaj nkawm, yus yuav mus tsis tau kev, es yus yuav tsis pom qab mus ua yus lub neej li, es yus yuav xaus li cas. Ces kuj yog ib qho kev nyuaj kawg nkaus rau hauv kuv lub neej. Es kuv thiaj li muab hais ua ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog li no xwb. Kuv kuj zoo siab ntau ntau rau koj ib tug viv ncaus los yog ib tug niam tais uas koj tseem muab koj lub niag neej tu tu siab los yog raug txoj niag kev txom txom nyem li no tuaj rau kuv muab koj pab muab hais rau saum huab saum cua no thiab kuv kuj zoo siab ntau ntau. No kuv los lub niag sij hawm no kuj nyob tsis zoo, kuv kuj tau khaub thuas thiab ces kuv muaj ntsis mob caj pas ces kuv hais tsis tau zoo pes tsawg los ho thov zam lub txim thiab. Es peb muab koj zaj niag dab neeg mloog los tso tseg li no xwb.